Pilawo jotono hambai chini Tipramo thabai kobojak bobagra bai dagijak chini bike rally sara Tripura ganangui chengjak ini saltham kakha ini ching tabo oro bagma ni simi chengi pura bagma ila amsaibo gurinai tabo chung pila doria bagma thangnai boniya gulo yalongma maniko ini atrobla khipulung rai molcho maike rayo bazaro thangnai chung rayo bazani yagulo chung kipilui Rajnagar Pitra Bazar Nito Bazar thangnai boni pore kipil phaiwi Kabra nini Pitra Joyi Kila mahake muitulungo semrawo thangwi chini pini rally paine khana ke boran simi seinai khana ke gamari maharani gamari putu gamari ya ni simi chengjang boni simi kathale me jara por amsai loguri jang ke da portos kisas Bele hambai ini jeng haino hai ataring simi je bubagrani je Tripura mothani bisinti khei je bubagrani naharmung Tripura dofani thanchani bagai je jengya priselaimani ajago jotono phaimanjaknani bagai jotono khabai khubai koyo ang bai thangbo dolai monuni phai bike baino phaika tangi hangkai jeng dofani je Tripura dofani thanchano belekena hamjago chajago abon bagai jeng abo kosto hinyawi jora bebak jorao no chung jora rina nangya tamuke bebak ni no jora tongo tabuk kathalai ni jora thanchang laina ni jora o thanchani jorao jotonon khabai khubai koyo chini buskangni naharmung je jaga bathagi kok salainai ajagao sabai sugrubui salainai tabuk chung o jagao chini tabuk saka bo chung biang area ti thangnai area o je logirina musungnai lamao join khene musungkai lamao join khedi tabuk phaina musungkai tabuk phaidi ar je area o sajago ajagan simpannorok logirui buskang tolui thangi manu jini buskangni naharmung bubagrani naharmung tamo chung oro sabai salia je jagao chung bathagi kok sanai ajagao salainai Tripura dofa thanchani bukhak thang tongo abo bubagrani bising tei simino ongnai tai o jorao ang koinani musungo tabu chung lamrimani jorao chung kaisa bai kaisa sejalaiyawi chung kaisa bai kaisa hamjak laiyi buskango thanchani aprisana bagi bele khena hambai uilabo jati ulobo jati akokno chini buskango thangnai